Lai wa sai shata kru ram hta, KBC rung na gawk, manam ni grai shang manu ai gawk kaw, KBC magam gun ni rai nga ai, muna hkyik hkai hpawn, la hpawn, sara hpawn, dai kaw ningtau amu madu ngai, anhte ni zazi baw sha na, hpa hka lu rai na jahta taw nga. Jahta taw nga ahkying aten hta anhte shawng chyinghka kaw na yu dat ai hte, sangke tawn tawn re shara kaw, sangke langai wa hkring ai. Yu dat yang anhte hpan n re hpe chye yu ai. Shi mau mau rai tawng sha, ga dat ai, shakam ning nga shang wa. Chyinghka lam kaw na, laika buk sha lang na shang gwi, shang gwi rai tawng nga. Chye sat ndai anhte hpung masha n re wa. La, wing hkye, ngu. Dai Mahtai ngu na dinghpung langai jaw nga shi, notebook hte ball pen lang nga tu. ဘာကိစ္စရှိလဲ ngu na hpe. အော် ကျွန်တော် မြောက်ပိုင်းတိုင်းကပါ ဗိုလ်ကြီး သန်းမြင့်ဦး nga ngu na sat, nlap kaw sat. ပါ ဟုတ်ကဲ့ ပြောပါ ဘာကိစ္စရှိလဲ ngu yang. အဘ Samson နဲ့ တွေ့ချင်လို့ nga. Hpa anhte အဘ Samson nga. Sara Samson hpe gaw anhte chit sanu gaw n-gun ja wa, dai hku bai ngu ya အဘ Samson nga. Aw, ndai shanhte tai mung madang shaga rai sam sai ngu na. အော် အဘ Samson မရှိဘူး ngu. အော် ဘယ်သွားလဲ ကိုက်ကြီး မျိုးစုံ ရဲ ဆန်းတော့ငါ သူအခု ခရီးထွက်နေတယ် ဘယ်ခရီးထွက်တယ်လဲ ငါ ဩစတြေးလျ ရောက်နေတယ် ငါ သူတော့ ဆမ်းမယ် ရှိလိုက် ရောက်နေတယ် ငါ ဟာလား ဟို ဖုန်းနံပါတ် ရှိလား လဲ ငါ ဟို ဖုန်းဆက်လို့ မရဘူး ကိုင်သွားလို့ မရဘူး ငါ ငိုရငါ အဘ Samson နဲ့ တွေ့ချင်တယ် အော် ဘာကိစ္စရှိလဲ ကျွန်တော်တို့ ပြောလို့ရပါတယ် ဟို အခု တိုင်းမှူးအသစ် ဒါရှိလဲ ဒုံကုကို ယင်းရမတဲ့ အသစ် ငါ တိုင်းမှူးတဲ့ ဖန်း တိုင်းကောနာဝါ တိုင်းမှူးက ဖြစ်နေတဲ့ တိုင်းမှူးရဲ့ မကျော်ကော ကြဟောနာ ရှိကနာဝါ ဝိညာဉ်ကျဲ ရှေ့က ညစာစားပွဲ ခလူးမယ်ကော Ndai KBC kaw na gaw အဘ Samson, Catholic kaw na gaw dai dai kaw n chye n lawm na, shaga shangun ai, an gaw shi gaw sa shaga, lam re nga na tsun dan ai. အော် အခု အဘ Samson တော့ မရှိဘူး ngu yang, ဒါဆိုရင်တော့ အဘ Samson နဲ့ တူတဲ့လူ မရှိဘူးလား ngu yang. Dai တူတဲ့လူ nga, တူတော့ မတူဘူး, နည်းနည်း နည်းနည်း ဒုတိယတော့ ရှိတယ် ngu i. ဒါ ဒုတိယအဘ Reverend Doctor ခမ်းသားအောင် nga, ဟုတ်တယ် ngu i. Sara na ningtau amu madu na na, ဒုတိယအဘ Reverend Doctor ခမ်းသားအောင် na ဟုတ်တယ်။ အော် ဟုတ်ကဲ့ အဘ၊ ဟို အဘ၊ ဟို ညစာစားပွဲလည်း ဖိတ်ချင်လို့ လာခဲ့ပါ။ Sara na naw hpe yu ta, anhte hte galoi mung nang zawn gaw nang hte, ဒီက အားလုံး ကျွန်တော်တို့ အတူတူပဲ။ အော် အကုန်လုံး အဘတွေလား၊ ငါတို့ ခပ်ပဲ လောမတ်ပါလေ။ အမ်း ခေါ်ချင် အားလုံးကို ခေါ်ရတယ် ငါ အမ်း အဲ့လိုတော့ မဟုတ်ဘူး၊ ဟိုက ခေါင်းဆောင် အဘ တယောက်ပေါ့ ငါ။ Sara Aung Nan gaw, ကျွန်တော် တယောက်တည်းတော့ မဖြစ်ဘူး ငါ။ ဟာ လုပ်ပါဦး တယောက်လောက် ငါ။ အော် အဲကြောင့်ကော anhte gaw gaw ndai shi chye gaw KBC rung gaw gaw Sara Samson hta kaba n nga mat sai, shadu hta mai. Anhte shi hpe tsun dan hpe shadum la hkra ai na. ကဲ ကျွန်တော် ပြောမယ်။ အဘ Samson ထက် ကြီးတာ ရှိသေးတယ် ငို။ ကောင်းမောင်မဆာ ကောလုပ်ပါဦး ငါနာ ဘောပင်ချော်ပါမနာမစီမှာ။ ကဲ ပြောမယ်။ အဘ Lalawk Yung Hkawng, shi gaw KBC a ningbaw rai nga, Sara Samson hta kaba na, anhte gaw amu madu gaw rung hte seng na, bungli hte seng na kaba ni, rai timung, rapdaw hku na, hpung shawa hku na gaw, ningbaw tingnyang ning ngu gaw, anhte a kaba ni rai nga. အဘ Lalawk Yung Hkawng ရှိတယ်။ ဒုတိယအဘ၊ အဘတော့ မဟုတ်ဘူး၊ ဒေါက်တာ Lahpai Nang Htwe ရှိတယ်။ ဒုတိယအဘ ဝိုင်းမော်က သိက္ခာတော်ရဆရာကြီး အဘ Sunu Brang Awng ရှိတယ် ngu na, masum tsun dat ai. ဟာ ကြီးတာ ရှိသေးလား ငါ။ Sara Samson, အဘ Samson ထက် ကြီးတာ ရှိသေးလား။ အဲ့ဒီ သုံးယောက် ဟုတ်တယ် ငါ။ ဟာ အဲ့ဒီ သုံးယောက် ဖိတ်ရမယ် ဆရာ ငါ။ Rai timung, dai ahkying aten hta kadai mung n nga taw nga. Sara Lalawk mung n nga taw nga, Doctor Nang Htwe mung n nga taw nga, Sara Brang Awng gaw ကချင်တရုတ်ချစ်ကြည်ရေး nga na sa mat wa. Yang she, kadai rung gaw n nga taw she, အဲ့ဒီ အဘ သုံးယောက်လည်း မရှိဘူး bai ngu dat yang she, ဟာ ကျွန်တော်ဗျ တခု တယောက်ယောက်ကို ခေါ်လို့မရရင် မပြန်ရဘူးဗျ nga. Hka ndau hpe gaw wa shangun na, n wa hkraw taw nga, lama ma de gaw wa shangun ra sai ngu na she, ga, အဘတွေ ရှိသေးတယ် ngu ai. Ang she, kai kabu mat e, ha, lu pa ung bai nga she, ga, အဘ Samson ထက် ကြီးတာ သုံးယောက် ရှိတယ် ngu. အဲ့ဒီ အဘ သုံးယောက်ထက် ကြီးတာ ရှိသေးတယ် ngu ai. Ang, ဘယ်သူတွေလဲ ngu ai. အဘ သုံးယောက် ထက် ကြီးတာက လေးသိန်း ရှိတယ် ခေါ်မလား ဟာဆရာတို့က လည်း နောက်နေ ကွာ nga na, dai shaloi she wa ma ai shi. Anhte shi hpe tsun dan ai e, anhte KBC gaw, amu madu ngu dai ni rung gaw, magam bungli bungli de seng ai re. Dai a ntsa gaw, tingnyang ngu ningbaw tsun dan ra ndai ni hpe, anhte KBC gale hkyik ai lam. ဥက္ကဋ္ဌကြီးသုံးယောက်ရှိတယ်။ ဥက္ကဋ္ဌကြီးသုံးယောက်က ကြီးတယ်လို့ ကြည့်ပေမဲ့ အဲ့ဒီထက် ကြီးတာ လေးသိန်း ရှိတယ်။ အဲ့ဒီက ကျွန်တော်တို့ အသင်းတော်တိုင်းက အသင်းသားတွေ ဟုတ်တယ် ငူတာ ဟာ ဆရာက လည်း နောက်တယ် nga na, dai shaloi she wa ma ai. Anhte shi chyawm gaw dai ni KBC gaw kadai kaba dik re hpe sang sang lang lang chye mat sai. Ngu mayu gaw, dai ni Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung ginjaw KBC ngu gaw, lauban launa, hpyen du hpyen la, ahkaw ahkang ahkang ya lu langai ngai hte gaw da n re ai. Dai ni hpung masha sen mali, anhte ji woi ji wa ni, Manmaw ginwang namawk hka kaw, mare sanit hte namawk hka kaw, Yesu Hkristu hpe hkye la madu hku hkap la kamsham nna, dai ni KBC hpe nnan hpang wa re ai. KBC gaw yawng lawm ai. KBC hpe bawde dai ni anhte yawng re ai. KBC a n-gun re ai. Ang gaw sen mali n-gun re ai. Dai hta, nawku hpung ya 380 jan mat sai. 380 ngu ya OKBC ni bang wa yang 400 jan mat sai. Hpung magam gun 2800 jan mat sai. Ndai hku na gaw de tawn ta buga hpung re ai. Dai gaw, du kaba gun maw tsun yang gaw, Wunpawng amyu sha ni Kachin ni, maigan mungdan 27 de chyam bra mat sai, nga i. Sara Maw San Awng, Doctor Maw San Awng hpang hti yu ai. Anhte KBC nawku hpung masha ni mungdan gade kaw hti yu shaloi, mungdan 18 mung hti ai. Mungdan 18 de du mat sai. Ndai mahkra gaw dai ni Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung ginjaw ngu ai KBC hpe ru di nga ai, bawde nga ai nawku hpung masha ni re ai, ngu na htawng madun mayu ai. Ya dai ni, Singapore Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung mung, dai ni KBC a nawku hpung langai re ai. Dai ni nanhte a shang lawm ai, nanhte ja gumhpraw alu hku n-gun atsam hku kyu hpyi myit dum ai hku na, shang lawm ai lam mahkra gaw KBC hpe n-gun jaja ya nga ai. Karai Kasang a hpung shingkang hpe shadan shadawn nga ai, ngu na htawng madun mayu ai. Ang gaw, dai ni anhte Singapore ngu ai mungdan a lam hpe ngai lau sai, 2013 ning hta, ramma ni hpe Youth Conference wa woi lawm ai shaloi, ramma ni hpe tsun dan ra majaw gaw hka ja, de shawng gaw sara Lam Hpun gaw anhte kaw du wa rai nna, Singapore mungdan gawde wa lam hpe tsun dan ai. Ngai mung matut na hka ja yu shaloi, nga hkwi sha mare re ai lam hpe sumla hte mu lu ai, she tan she ing ai hte, manu mana masha ni palawng hkrak re myit n lu hku nna nga hkwi sha mare. Shaning 54 ning na makwa ahkying ten hta mungkan hta nambat masum sahte ai mungdan ni, education hte technology nga na ga hkum lahkawng hte, dai ni mungkan madang de du mat wa ai, nga na mu lu i. Ndai lam hpe yu shaloi, dai ni anhte chyum mungga hku hti yu shaloi gaw, Karai Kasang a amu re hku na anhte hpung sara ni chyum masa hku na dai hku mu lu ai. Hpa majaw Ningpawt Ninghpang laika daw kaba 1 daw kaji 1 kaw na anhte Ningpawt Ninghpang laika hti wa yu shaloi gaw, maring marawng re ai mungkan ga hpe Karai Kasang gaw jahkum tsup mat wa. Dai gaw dai ni Singapore mungdan mung lawm ai, Karai Kasang gaw ndai hpa n nga kaw na nga ai de nga ra na, ex nihilo nga i Greek ga gaw, out of nothing nga ai, hpa n nga kaw na nga ai de shadu ai. Dai ni Singapore mungdan mung nga hkwi sha mare, kahtawng ning chyawng lachyawk mi sha re ai mare wa, dai ni grai hkyi hkam ai mungdan byin wa gaw, dai ni anhte chyum masa hku gaw Karai Kasang amu galaw nga ai ngu hku na maga mi de mu lu ai. Dai hpang, Singapore mungdan a hkyi hkam ai lam hpe anhte nga wa sai. Myen mungdan ni sa mayu dik mungdan gaw, ni dik mungdan de sa mayu dik mungdan gaw Singapore re ai. Dai gaw anhte Wunpawng amyu sha ni mung, Karai Kasang jaw ya mahkrun ahkaw ahkang hte ya sakse hkam ga nga yang gaw, Karai Kasang shadu ai lam hpe law law sakse hkam na re nanhte ngu wa ni? Singapore mungdan de du wa sai. Singapore mungdan gaw anhte a matu hpaji hte bungli, magam bungli a matu grai ahkaw ahkang kaba ni tai wa. Dai ni KBCS ngu nna nawku hpung langai hku na tsap wa, ndai lam mahkra gaw Karai Kasang shabyin ai re ai. N nga kaw na nga ai de, nanhte hpung masha ni shabyin dat ai re ai. Dai gaw dai ni anhte kanu mungdan de nga ai ni, Myen mungdan kaw she nga yang gaw, anhte a myit chye lam ni, myit shang wang ni, mu lu ai ni gaw, grai dam lada hkra n lu ai, maigan mungdan de yu hkawm ra. Sara Samson tsun yang, yawng htum maigan de lu yang, nbungli pa sha pyi sa du na, sa mau hpang mat wa gaw, taw ngut du hkra re ai, nga i. yu la hpa grai nga mat wa, mungkan a jasat sa wa lam ni hpe. Ndai kata gaw dai ni, anhte mare buga de nga ni mung, lama na Singkabu kaw nanhte hpu shawng hpu ba ni, kanu kawa ni shawng n du, nawku hpung ni n hpawng, dai ni anhte mung du wa na lam n nga. Anhte mung sa lu hkaja na lam n nga. Ang gaw, dai ni nanhte nga nga sai, Karai Kasang a matut na ndai mungkan hpe shabyin shatsawm jahtap ai kaw, nanhte mung nawku hpung langai hku na wa nga sai gaw, anhte sa du lam re ai. Mahkra gaw Karai Kasang hkyen lajang ai re ngu na hkam la re ai. Ndai gaw, dai ni anhte sa wa lam gaw, Singkabu mungdan hpe gara hku mungdan gawde wa lam hpe sa du hkaja lam n rai. Ya ginwang shagu na ramma hpawn ni lawm ai. Ramma ni hpe woi awn taw nga ai. Ramma mun mali jan hpe woi awn taw nga ramma hpawn ni rai. Ama dai ni anhte Singkabu mungdan gaw anhte a matu mungdan langai gawde na, myu tsaw mung tsaw myit, ndai sagai sa yu la mai. Lee Kuan Yew ngu ai ramma langai mi shakut wa lam hpe anhte ramma ni hpe bai lu hti da ai. Ning re ai mungdan gaw anhte mung, mungdan hpe gara hku gawgap ai, hpung hpawng hpe gara hku na woi awn ai ngu lam hpe sa du hkaja mi ga, dai ni nanhte nang kaw du wa lam re ngu na mu lu ai. Moi sasana sara kawa ni hpang jahtum anhte amyu sha ni hpe tsun kau dan da ga buk ai. Dai gaw hpa baw re i nga yang, Kachin amyu sha ni hpa lam hpe galaw na rai timung, nawku hpung gaw ru di taw nu, nga re ai. Dai ni anhte a matu nawku hpung gaw grai manu dan ai shara byin wa, nawku hpung nga nna anhte kahkyin gumdin lu wa, nawku hpung kaw nna she anhte mungkan e chya wa lu wa, nawku hpung kaw nna she sharin achyin ai lam hpe lu galaw wa ai. Dai majaw, Kachin amyu sha ni hpe sasana sara kaba ni gaw, nawku hpung kaw ru di taw nna, amu mahkra hpe galaw u, nga i. Ang gaw, anhte 1977 jaw poi kaw na hpang mat wa ai, 50 ning ga gaw, Hkristu ngu ai baw hta lam shagu hta kaba rawt wa na i, tsawra myit de teng ai lam hpe tsun nga yang gaw, ya du na 2007 hta 50 ning ndai htum sai. Ndai 50 ning lapran hta, dai ni anhte maigan mungdan 27 de du mat wa, 18 de hpung masha ni du mat wa, nawku hpung hku na nga mat wa, mahkra wa, ning re ai anhte ji we ji wa ni a sasana sara kaba ni a shingran ga de anhte du mat wa re ai, ndai lam hpe mu lu ai, 2007 du hkra wa, ndai ga baw de sa wa na re ai, KBC nawku hpung ni mahkra wa, ndai alun hpa baw bai sa wa na ngu gaw, dai ni anhte jasat ai kata gaw bai lawm wa na re ai, ngu na mu mada lu ai. Ang gaw dai ni gaw, dai ni na mungkan gaw, Singkabu mungdan gaw wa yu shaloi, biotechnology i, biology, anthropology nga mungkan tsun nga ma i, ngut na she technology, ndai logy, logy, logy hte seng ai ni mahkra rawt jat wa mungkan re ai. Rai timung, chyum masa hku gaw, logy ni hta na tsaw dik gaw theology gaw rai lu nga. Karai masa gaw jahtum rai. Hpa majaw dai ni, ndai logy ni, biotechnology ni, mahkra kaw na shabyin dat ai, mahkra gaw chyum mungga kaw na Karai Kasang a hpan tawn da ai masing mahkra gaw lawm taw nga. Rai ma, dai ni scientific hku na Karai Kasang hpe tam yang n mu mat ai. Tam chyu tam n mu hkawm mat wa i. Rai timung, ndai theology Karai masa hku i, ndai chyum mungga hku na dai ni anhte galaw gun hpai magam bungli gaw, dai hku shachyaw mat yu shaloi, mauhpa amu law law hpe mu lu mat wa. Dai majaw, nkau mi ni gaw hpang jahtum ai theology hkaja de, theology jawng aten chyen lu ai de bai du mat wa. Hpa majaw ndai Karai masa gaw grai ahkyak ai, chipset Karai Kasang hpan ai i, mahkra dai ni na computer de seng ai mahkra Karai Kasang hpan ai de wa du mat wa. Dai re yang she, tinang hpan tawn da, tinang galaw gaw akyu rawng wa, tinang bungli ni akyu rawng wa, tinang sak hkrung hkawm sa lam ni akyu rawng wa ai. Theology gaw wa jahtum ai ngu na, dai ni na mungkan hpe mu lu ai. Dai ni anhte Hkristan tai lu ai, gade mau, gade kabu hpa rai nga. Theology hpe anhte nawku hpung kaw na chye lu, Karai Kasang a hpan da lam hpe mu lu. Lai wa sai shaning ngai nang wa du yang, ahpung e, ahpung ya dai ni chyawm gaw n mu nga. Shi gaw CD pya galaw nga i. Shi de rau galaw manang ni gaw, ndai CD charge gaw, ndai chipset gaw, data bang ai lam ni hpe mau na bri taw nga. Rai timung, shi gaw theology ahkan nga ai rai majaw gaw, oh, ndai Karai Kasang hpan tawn da, ngu hku sawn na galaw mat wa shaloi, tinang galaw ta amu ni lachyum htum wa. Dai majaw gaw, dai ni tinang asak hkrung hkawm sa lam mahkra gaw, chyum masa hte Karai masa gaw she hpang jahtum gaw wa hkum tsup ai i. Dai ni anhte Hkristan ni a kaba rawt wa ai lam mung, Yesu Hkristu ngu ai ndai anhte a KBC gaw dai ni nan, ndai Singkabu ni nawku hpung ni ram n rawt jat na re ai. Htingnu ni, ayawng ni pyi bri bra mat na re ai. Rai timung, dai ni Karai Kasang hte mahkri shawn ya na maigan de du mat wa nawku hpung shagu de, Nanhte hpe ndai ga baw hte woi du gaw, Karai Kasang kaw na sa na rawt galu kaba wa lam re ngu na, dai ni KBC magam gun langai hku na mung htawng madun mayu lam re ai. Dai ning na ga baw gaw shanglawt ai hte Hkristu hta kaba rawt wa ga, ngu ga baw rai. Maning na gaw tengman dinghpring ai hte Hkristu hta kaba rawt wa ga, ngu rai. KBC ga baw pru wa shagu challenge nga, nanhte nu wa ni dum na kun, dum na kun. Ngai gaw, maning na ga baw tengman dinghpring ai hte Hkristu hta kaba rawt wa ga, nga nu. Ga baw gaw Karai Kasang gaw anhte KBC hpung masha ni hpe challenge galaw nga. Hpa baw mabyin hte rai nga shaloi, January 19 kaw byin ai, Kawng hka kaw na, Sarama Maran lu ra hte tangbau hkawn nan tsin na mabyin hpe yu na, hpang jahtum anhte chye lu. Ya nanhte Facebook hti lu na re ai. Ya, Sejong mung hpe jep na hkawhkang jaw sai. Rai timung, KBC ni hpoi hpawng shabawn dan da, CCA ni n re ai. Shanhte asuya ni hpaw dan da ni jep nga ai. Ndai lam mahkra process hpe yu mat wa shaloi, tengman ai ga hpe tsun gwi ai masha ra. Dai shana dai gaw du ai, Sejong ni du ai, mare masha ni sakse hkam ai, anhte Yangon kaw galaw jahpawng gaw sakse hkam ai i. Mare masha ni gaw Sarama ni hpe tsawra ai, n tsaw ga tsun la gaw, ra ai ngu gaw, hkungran mat wa, mare hkawng nga dai mare gaw, ning re na, n hkru n kaja hku da re rip na, dai hku galaw ai labau n nga ga, mare gaw. Dai majaw gaw, mare masha ni gaw n hkam la, rai timung, teye hkan n tam na, daza hkan tam na, ramma lahkawng hpe teye hkan shatai wa, daza hkan hpe teye hkan shatai wa hte du wa ai. Wa ning re mabyin ni hta galu hpa majaw galu mat wa. Dai mare kaw na ni hpe nnan daw kumhpa hte tsun ai hpang e gaw, jahkrit ai daw ni nga. Dai majaw tengman ai lam hpe n tsun gwi mat wa. Mare masha ni tengman ai lam hpe n tsun gwi majaw gaw, amu gaw gade sagawn ni mung n du mat wa. Dai shaloi dai ni anhte ndai tengman dinghpring hte Hkristu hta kaba rawt wa ga ngu ai ga baw hte, dai ni anhte sa gaw tengman ai ga hpe n tsun gwi ai marang e, anhte tang du du lu ram n lu du mat wa. Dai gaw brang di yan zau seng a la kasha hkawng hpe chyawm gaw, sen hkying mi jaw na, mawdaw jaw na, nan hkawng shi lum la, nang hkawng hkam la gaw, nga daw i sa, rai timung hkawng gaw n hkam la. N hkrit ai i, sat kaw na ning n hkrit ai ngu i. Shan lahkawng jaw gwi gwi de tsun ai. Rai timung shan lahkawng tsun gwi gaw, shan lahkawng yawng a matu gaw rai timung, mahtai de wa n lu du shi ai. Mahtai de lu du na gaw, dai shaloi mabyin gaw, tengman ai lam hpe tsun dat mai ai masha ni nga, shanhte hpe jahkrit kau ai lam tengman ai lam hpe n lu tsun mat wa ai. Dai majaw anhte shawng de mai du ram n du mat wa. Challenge rai anhte ga baw gaw. Ya dai ni shanglawt ai hte Hkristu hta kaba rawt wa ga, ngu nna ndai ga baw hte bai sa wa sai. Hpa majaw ndai ga baw hte sa wa ai. Dai ni KBC rapdaw kaw na dawdan dat ai ga baw mahkra gaw, Karai Kasang kaw na sa ai. Majoi wa mi mung masa kaw na pru wa n re ai i, majoi wa mi kan hpu na matu pru wa n re ai. Dai ni Karai Kasang gaw anhte amyu sha ni hpe byin shun mayu ai hku na ndai ga baw hpe la ai lam re ai. Israela amyu masha ni Egutu kaw shaning 400 ning jan bawng tung ai. Ndai kaw na Hkanan ngu mungdan nan de shang ai. Hkrun lam gaw 40 ning na ai. 40 ning na ai hkrun lam gaw, Karai Kasang gaw yawng hpe Hkanan ngu mungdan nan de du shun mayu timung, Karai Kasang a shanglawt ai amu hpe n kam ai ni, Karai Kasang a shanglawt ai masing hpe ung ang ai ni, ga san san ai ni, mahkra hkrun lam gaw si mat wa, asak 7 ning jan kaw na Hkalep sha Yawshu sha, Hkalep yan Yawshu sha Hkanan ngu mungdan nan de du. Dai ni ndai mabyin ni ntsa gaw slave mentality ngu i, mayam myit taw Egutu wa gaw bungli galaw yang shat hkru hkru lu sha i, lu yu ai. Ya ndai hkrun lam gaw grai yak ai. Karai Kasang a shanglawt ai masing ni hpe ga san san wa, Mawshe hpe dingdun wa. Mayam myit naw byin dun taw. Dai ni anhte mung, KBC kaw na ja asak ka hku si 2012, Kawng hka kaw dawdan ai re ai, awm dawm a matu akyu hpyi ga, Karai Kasang jaw ai awm dawm ngu na tsun tawn na shawng gaw. Dai majaw ndai a matu akyu hpyi ga ngu na anhte dawdan manit rai sai re ai. Dai ni nanhte nu wa ni yawng chye, nawku hpung kaw na dawdan manit ngu galaw nan galaw ra ai. Galaw nan galaw sa wa bungli ni re ai. Angu ndai dawdan manit hte anhte kyu hpyi let sa wa gaw, ngu n ang ga i, shanglawt ai lam Karai Kasang a shanglawt ai magam bungli hta shang lawm ga i, ndai re ai. Dai ni shanglawt ngu shaloi, kadai ni hte ya seng ai i, taw, KIO, KIA hte ya seng ai i, seng ai i, salang kaba la na ma anhte hte hkrum ai rai shi tsun ai. A ngai hpe media ni sa na ai da, abaw sa na i nga gaw, shanglawt hpyen lam gun gade nga ai ngu ngai sa na ai. Ngai gaw, wut tsung hpun da i, hpun da ni hpe tsun ai i, n hpun da ni hpe tsun ai i nga na, bai san dat ai nga na i shi tsun dat i. A ma dai ni anhte ndai shanglawt ngu ai ga si gaw, maga mi maga de anhte laknak lang ai ni hpe sha seng ai zawn san ai. Rai timung, dai ni KBC kaw na shanglawt ai hte Hkristu hta kaba rawt wa ga ngu gaw, Karai Kasang a mungga de ating tawk seng hku na, anhte hpung shawa ni hte shadu dat ai lam re ai. Ang dai ni shanglawt lam, shawng nnan na shanglawt lam, ndai hpe yu shaloi, hpan masum pru wa, langai gaw dip da ai lam, dip da ai lam. Lahkawng gaw dip da hkrum ai hte shalawt hkrum ai wa i. Dip da hkrum ai wa hte shalawt hkrum ai wa lahkawng. Masum hta gaw shalawt ai wa ngu. Ndai masum pru wa. Dai ni dip da hkrum ai wa ngu hpe, dip da ai wa ngu kadai hpe tsun na i? Maga mi maga de gaw anhte n hkru n kaja hpe galaw shangun ai, n hkru n kaja, ningsin a laknak, ningsin a kyang lailen hpe jai lang ai Satan a magam bungli mahkra hpe gaw Satan hpe ngu tsun ai i? Satan gaw anhte hpe dip tawn da, yubak gaw dip tawn da, n hkru n kaja, anhte hpyen dap gaw dai ni anhte amyu sha ni hpe dip tawn da, mung shawa ni hpe dip tawn da. Ndai hku na tsun, rai timung, maga mi maga de gaw, masha hku na mung, Satan a salung sala mai tai mat wa ai. Tinang nan kalang ta dip da wa de du mat wa ngu, ndai gaw mu lu ai. Maga mi de gaw, n hkru n kaja lam hte Satan a magam bungli, ndai gaw, tinang nan mung dip da ai wa tai wa ai, ngu lam hpe mu lu ai. Lahkawng hta dip da ai, shalawt hkrum ai wa ngu, ndai gaw masha rai nga, dai ni anhte i, yubak kaw na lawt wa lu ai hkrum ai wa i, lawt ai ngu hta dai ni anhte ja gumhpraw n lu kaw na, ja gumhpraw lu wa mung shalawt hkrum ai rai nga, machyi hkrum ai kaw na, hkam kaja wa mung lawt wa, bungli n lu kaw na, bungli lu wa, ndai lam mahkra hpe tsun ai re ai. Masha langai a shani shagu na asak hkrung hkawm sa lam mahkra lawt lu na ndai tsun ai re ai. Dai ni anhte amyu sha hku na lawt ai ndai ga baw hte sha n re ai i. Tinang a maroi hkum ding, masha shagu a lawt ai lam ndai hte seng ai i. Shalawt hkrum ai wa, maga mi maga de Yesu Hkristu mung shi shalawt hkrum ai, mi anhte kahti galai hpyi mat sai i. Yesu shi nan machyi makaw hkrum nga, hkawng bawng dum nga, shi singgu kring nga rai yang, ndai mahkra gaw anhte Yesu hpe shalawt ai lam ni i, masha hpe shalawt ai, ndai re shalawt hkrum ai i, shalawt ai wa, ndai shalawt ai wa hta mung, Karai Kasang shi nan shalawt ai wa re ai. Maga mi maga de Karai Kasang a mai kaja lam galaw nna, masha langai ngai hpe kabu shangun dat ai wa mung, shalawt ai wa re ai. Dai shaloi, ndai amu hpe Karai Kasang hta kabai lit ap sha n re ai. Anhte shinggyim masha ni nan mung, ndai amu hpe mai galaw ai, galaw nga ai ngu lam hpe, ndai kaw mu lu ai i. Lai wa sai, Sarama yan na, mabyin masa hta ngut nna, ABC ga dap kaw na numsha langai gaw hpung set wa ai hpe, sara lama yaw nan lahkawng hpe, lusha jawm sha ga, hpung set wa, kadai rai nga, Esther Htu San re ai, shi hte jawm hkrum ai, shi tsun dan ai. Shi ndai ABC dap kaw galaw na, shi lama mi galaw da ai, dai wa hpa baw ri nga yang, ndai Thai hte Indonesia gaw anhte Myen mung masha ni, mayam e, ndai Seafood from Sleep nga ai documentary hte mungkan hpe shalun dat le, mungkan kajawng mat wa ai, mabyin hpe shi tsun dan ai i. Taw Indonesia hte ndai Thai hkam na ndai makau grup na chyun gaw Myen mung na masha ni hpe lawng kaw bang tawn da na, mayam hku panglai na pru wa ai arai ni hpe pa se htuk na Europe mungdan e sa, America mungdan e sa, ndai lam ni hpe shi hte dai shiga dap kaw na shanhte maroi masum maroi mali gaw wa sawk la na mungkan hpe ndai ga gaw hte sa dat ai shaloi mungkan kajawng mat wa. Mungkan kaw na ndai lam hpe, dai ni nanhte Europe mungdan, America ni sha gaw lusha, panglai lusha mahkra gaw, masha mayam galaw tawn da ni, galaw ai lusha re ai de, mungkan kajawng mat nna, dai seafood sa company ni daw mi ram hpe shang jep jahkring kau ai nga na i, shi dai labau tsun na. Dai shaloi, ngai shi hpe hkrum ai shaloi hta, aw, ndai Wunpawng shayi sha ndai gaw, masha hpe shalawt ai magam bungli gaw galaw nga ai. Magam mi maga de tinang a bungli galaw ting, shi shang galaw mat wa lam gaw asak hte grai ni ai. Shi hpe yu na, aw, Karai Kasang a hkye shalawt ai amu gaw shi shang lawm nga ai, ngu i. Esther Htu San, grai ya na hpa baw ni hkyen da rai ngu, anhte maroi mali ndai lam hpe mungkan e htawng madun sai. Ya anhte hpe gade nang shaga wa na ma, shi tsun ai i. Hpa baw baw ni shawk tawn da sha, anhte ndai lam hpe mungkan e htawng madun ai, anhte hpe award jaw na matu tsun wa shiga wa na lu, maga mi maga de Pulitzer Prize mung anhte shawk tawn da ai nga i. Hka, dai kaw na wa mat wa ngai mung kyu hpyi da yang, lu ga nang hte ging dan ai re ai ngu na kyu hpyi da yang, hpang e gaw shiga lu kyu wa sai i. Myen mung gaw Pulitzer Prize lu ai, nambat langai lang na, ya ting shani hkrum hta, nang nambat langai re i nga, re ai, ra ai gai naw nga n re, ra ai gaw gai nga ai shara hta. Myen mung masha ni Pulitzer Prize lu na, grai shakut nga, rai timung, anhte Wunpawng shayi sha langai, ndai kum hpa lu sai i. mungkan madang hkyik dik ai hkum hpa rai nga, arawng la hpa rai nga, anhte mung grai, maga mi maga de shi mung, Karai Kasang a shara magam bungli hta hkye sharawt ai amu hta dip da hkrum ai ni hpe shalawt ai i, ndai lam hpe mu lu ai i. Maga mi maga de mungkan a grai mying kaba lu, ngai ramma ni a lam gaw hkaja hkawm ai, Malala ngu shi numsha hpe grai myit lawm ai. Mahkawn bai rai i, ngai sawk ai shaloi shabrang de na nga ai mung, Malala ngu nu Pakistan kaw na i, numsha ma ni hte ma ni laika hpaji sharin na matu, tsun ai gaw Taliban ni gap gaw i, hpang e shi asak bai lawt wa shaloi mungkan shi hpe nu gaw kumhpa shagrau hkrum nna, shi tsun ai hte shi magam bungli galaw gaw, dai ni laika mungkan na ma ni laika lu sharin ai kaw du mat wa ai i, UN gaw shi tsun ai ga hpe grai dum ai i, ma ni hpe baw pen jaw u, ma langai baw pen jaw u, hkye tan jaw u, dai gaw mungkan hpe lu galai shai na re ai, nga i. Ning re ai ni, shalawt ai magam bungli hpe machyi hkam na galaw mat wa nga ai. Mungkan gaw, ndai de Karai Kasang a masha, Karai Kasang a amu hpe masha ni nan galaw nga ai. Dai majaw, dai ni ndai shanglawt ai lam ngu hte dip da ai wa, Satan gaw n hkrum n kaja gaw dip da na re ai. Masha langai hpe mung dip na re ai, amyu langai hpe mung dip na re ai, uhpung uhpawng hpe mung dip na re ai, dip ai wa gaw galoi mung nga, n hkrum n kaja lam gaw galoi mung du wa na re ai. Ngai ramma ni hpe tsun ai, kyu hpyi lam hta, n hkrum n kaja lam n du na matu, machyi tsinyam n du wa lu na matu, kyu galoi shum hpyi ngu i. Dai n hkrum n kaja lam mahkra hpe tang manga kau lu na atsam mahtang Karai Kasang kaw hpyi u, ngu. Shinggyim masha rai wa sai majaw, myit ru myit tsang ai, myit hkyi myit pyi ai, mahkra hkrum wa chyalu ra ai, koi yen n lu ai. Dai hpe yen hkawm na lam ma n nga, masha gaw tsinyam gaw she, tsinyam hkrum ai gaw she, bai rawt malan lu wa lu ai, ndai gaw sharin lam hpa rai nga ai. Dai majaw gaw, tang manga kau lu ai atsam mahtang hte hpyi ga, ndai rai. Dai majaw, shalawt ai wa, dip da ai wa i, shalawt hkam ai ni gade kabu ai. Ya dang shi a kumhpa hte maren sumla ni pru wa sa gaw, kasha ni shaning 20, shi hte hkrum ai shabrang la shadang gaw, shaning 27 ting rai sai na, dai hpri lawng kaw bang da hkrum nna, seafood hpe packing galaw na sa, kalang lang hpaw dat ya, kalang lang pat dat ya, lagaw kaw, prat dep ai, prat dep mayam hku na nga ai gaw, shanhte wa woi, sanghpaw de wa woi hkye la nna, kanu ni hte hkrum ai shaloi na, dai lam ni hpe yu nna, shanhte myit hta grai hkam sha ai. Lawt hkrum ai ni gade kabu ai, shalawt hkrum ai ni gade kabu ai. Ndai lam hpe mu lu ai. Dai majaw, dai ni anhte shanglawt ai lam ngu hpe yu shaloi, lam masum hku galaw ra ai. Shanglawt ai hte Hkristu hta kaba ai lam masum langai, Ehpesu laika daw ba 5 daw kaji 2 gaw, ndai chyum laika hti na re. Ehpesu laika daw ba 5 daw kaji 2 gaw, Hkristu gaw nanhte hpe tsawra ai hte manam pyaw ai bat tai hkra, Karai Kasang gaw lahkam lahka hte sagu hkungga shi hkum hpe di nna, nanhte a matu mara nawng kau ya ai hte maren, nanhte mung tsawra ai hta ahkawm nga mu. Nambat langai gaw tsawra ai rai. Yesu Hkristu gaw ndai lam hpe tsun kau ai i, Galati laika daw ba, Galati laika daw ba 3 daw kaji 13 hta, hpun hta e jen da hkrum ai wa kadai rai timung, dagam ai wa rai nga ai, nga nna ka da ai hte maren, Hkristu gaw anhte a matu mara dagam dala hkrum ai wa tai wa ai majaw, jep ai tara a dagam dala kaw na anhte hpe hkrang shaw la mi ai, nga i. Ya ngut na she, Galati laika daw ba 5 daw kaji 13, kaning rai nme law, hpunau ni e, shanglawt ahkang aya lu mi ga, nanhte hpe shaga da manit dai rai timung, shanglawt ahkang aya hpe hpun shan a gyinshan hkum shatai ngu, tsawra ai myit hte shada da yam nga mu, nga i. Nambat langai gaw tsawra ai myit re ai, lawt lu ai amu hpe galaw. Ya ndai freedom ngu ai hpe, ndai Karai masa ninghpring langai mi gaw, shi lachyum shaleng ai lam hta, shi gaw, freedom ngu ai, shanglawt ai ngu ai gaw, tinang tsawra ai wa, shi byin mayu ai de du hkra galaw dat ya lam re ai, nga tsun ai. Ndai shaloi kalang ta Yesu a lam hpe wa mu lu. Yesu gaw, dai ni Karai Kasang gaw anhte hpe shi hpan da shinggyim ya tsawra ai majaw, ndai masha ni lawt lu na matu machyi hkam ai, tsawra ai, tsawra ai kaw na hpang mat wa gaw, dai masha ni hpe shalawt ai lam hta shang lawm ai. Dai majaw gaw, shanglawt ai amu, freedom gaw, ya anhte chye gaw freedom ngu hte, ngai shanglawt lu mat sai ngu na, kam ai hku gumlawt hkawm, kam ai hku tsun sa hkawm, kaja nang freedom a lachyum gaw, Machyi hkam ai she rai taw nga, manang wa lawt na matu machyi hkam ai i, tsawra myit hte daw ya ai. Dai ni shanglawt ai ngu gaw, lit na lam she rai. Karai Kasang a amu hpe masha hpe shalawt ai magam bungli hta shang lawm ai Hkristan tai ai lam rai. Hkristan tai ngu gaw machyi hkam ai i, masha hpe shalawt na matu lit la ai lam e ndai re ai. Dai majaw shanglawt ai a matu gaw tsawra myit hte mahku mara nga na lahkawng tengman ai lam hta hkawm sa ra ai. Masum hta gaw lit la ai lam e ndai re ai. Ya nang gaw Bonhoeffer ngu ai chyum masa ninghkring wa gaw, dai ni Hkristan ni a lawt ai lam hpe shi tsun da nga ai. Yesu Hkristu hta Hkristan ni a lawt lu ai lam gaw, mungkan a n hkrup ai lam ni hpe ninghkap let, shim lum lam n lu ai ni hte rau kahkyin gumdin ai, sai ninghtan ai lam re ai. Dai ni Singapore mungdan de nanhte ni du mat sai. Myen mungdan a pat n sa ai, lam yak ai, hpyen majan, ana ahkya, laika hpaji sharin na magam bungli tam yak ai mahkra kaw na chyawm gaw, dai ni nanhte grau pyaw ai, better life ngu ai e, masha yawng sharawng ai de, nanhte du sai re ai. Rai timung, dai ni anhte a amyu sha ni gaw, ya, Bonhoeffer tsun tawn da hte maren sha yang, mungkan a n hkru ai lam ni kaw naw hkrum sha nga ai i, mungkan a n hkru ai lam ni hpe ninghkap let, dai ni shim lum lam n nga, defenseless nga na shi gaw tsun tawn da. Dai ni anhte hpyen yen e mi sara hkawng kyung hkrai sa htawng madun da sai i, hpyen yen tsin yam hkrum ai ni, tinang hkum tinang makawp maga na pyi n re ai ni, matsan mayan hkrum hkra mat wa, tinang a hkum tinang pyi n lu makawp maga ni, ndai ni hte rau kahkyin gumdin ai lam gaw Hkristan ni a lawt lu lam re ai. Ngai langai mi lawt mat wa sai. Rai timung, dai ni na makau gaw na amyu, dai ni amyu langai hku na tsun ai re, anhte KBC sara ni a mungga. Hpa majaw anhte amyu hku na lawt wa ai, anhte nu wa ni program gaw hpa maw yu dat le, lu myu daga daw, all nation nga, myu baw ni, masha hku na n tsun ai, amyu hku hpan tawn da Karai Kasang. Dai ni anhte Kachin amyu hpe mung Karai Kasang gaw amyu langai hku hpan ai majaw, dai amyu langai hku na Karai Kasang hpe shakawn ra. Ndai hku hkam la majaw, amyu lawt na hpe law malawng mungga htawng dun ai. Dai ni ndai gaw anhte dapat daw sa madat ai i, New Creation Church kaw na Joseph Prince i, Prince nga, shi chyawm gaw masha langai a asak hkrung hkawm sa lam hpe gaw gap ai. Du wa na re, anhte mung lani mi na ten hta ning re mungga htawn tsun ai sara ni. Dai ni anhte amyu hku na mung n lawt taw nga, masha hku mung n lawt taw nga, dinghku hku na mung lawt lu na yak nga ten rai nga ai i, anhte sai daw sai chyen ni buga de amyu hku na grai naw tsin yam n hkru n hkra lam hkrum nga ai i. Dai ni anhte Hkristan ni lawt lu mung, shanhte hte rau kahkyin gumdin gaw Yesu Hkristu hta lawt lu ai lam. Dai ni anhte lawt lu lam gaw, mungkan a lawt ai lam de anhte n sa ai i. Yesu Hkristu a lawt ai lam de sa ai majaw gaw, ning re ai nni nkri hkrum hkra ni hte rau kahkyin gumdin ai lam re ai i. Dai ni Karai Kasang mung ga, Karai Kasang a lawt lu lam gaw shinggyim masha ni kaw na lawt mat ai n re ai. Ngai Karai Kasang nga na san san nga mat wa n re ai, shinggyim masha ni a matu re ai, nga na i, Chyum masa ninghkring gaw tsun tawn da ai i. Karai Kasang gaw shinggyim masha ni a labau hta wang lu wang lang shawng rau na matu lata la, Karai Kasang a freedom gaw lata la re. Karai shinggyim masha ni a labau hta wang lu wang lang shang lawm na matu lata la ai, shinggyim masha ni hta ra ai lam ni hpe jahpring tsup na i, dai ni na gyit byin ai, dai ni anhte hpyen majan tsin yam hkrum ai, Karai Kasang grau ta, laga san yu grai pru wa i. Rai timung, nang gaw tsun tawn da i, Karai Kasang gaw anhte hte galoi mung nang hte rau rai nga ai ngu gaw, anhte tsin yam hkrum yang shi mung hkan hkrum ai i, anhte nni nkri hkrum yang shi mung hkan hkrum nga ai, anhte hte galoi mung rau rai nga, Karai Kasang anhte hpe kabai da n re, yup su su taw n re ai, anhte hte rau tsin yam rau hkrum nga re ngu hpe, anhte dum nga ra ai. Dai nan Karai Kasang shi lata la ai amu re ai, masha ni lawt na matu. Ndai re ai i, dai majaw dai ni gaw anhte ndai maga de sa wa lam rai sai i, ya, lawt lu na matu machyi hkam ra, lama ma kaw na lawt lu na matu gaw machyi hkam ra ai lam ngu hpe mu lu i, 1 Timote laika daw kaba 2 daw ji 9 hta, Yesu Hkristu a machyi hkam ai marang e dai ni anhte yubak kaw na lawt wa lu. Masha langai ngai machyi hkam ra, anhte shangai chyinghkai wa lu na matu nu ni machyi hkam ra. Ya ngai nye ningrum ningtau jan wa, na mung na sin, shi hpe yu na, nye nu ngai hpe gade ram machyi hkam na shangai wa ngu lam hpe ya ngai yu na, grai chye na mat sai, kanu a tsawra myit hpe grai chye na mat sai i. Taw, nan gun wa kaw na shangai chyinghkai lu machyi hkam, anhte shangai wa lu na matu. Dai majaw, machyi hkam ai kaw she anhte lawt wa lu ngu lam hpe mi lu ai i. Dai ni hpakan, lungseng maw, Dai ni sut du byin mat wa labau ni mahkra hpe yu ai hkying ten hta, shanhte a prat hta gade e machyi hkam ai, ngai Udu Seng Maw ga du ai. Lungseng sa htu taw ni, bu hpunat hte, htaw, bawlung htawng ai baw chye ik hte rai taw nga. Dai ya hpa baw na bawlung htawng hkyen ai i mung n re ai. Myi za ni yu hkrat wa gaw lungseng hpe hkan atawk ai shaloi, nlung ni gaw lagaw kaw wa adawt ai, nkau mi ni daw ayai mat ai. Adawt ai machyi grai, ding re ai kaw nna machyi hkam let lungseng hkan atawk ai shaloi, lungseng awng la, shanhte lauban lau na labau mahkra ai, machyi hkam na lu su wa ni ga sha re ai. Kadai mung machyi n hkam ai, ba n hkam ai hte sha gaw, lu wa ai, su wa ai ngu n nga ai i, dai ni anhte pat jasan amu ya hkring lam a sara hpa la hte, sara tsun na re ai. Dai ni anhte nam hpam kaw na lawt na matu, mung shawa ni, dai ni pat jasan ni gade machyi hkam ai lam, ya hkring tsun na re ai i, machyi hkam ai hte anhte lawt na, ndai re ai i, jun jahku, ya ngai gaw ndai anhte amyu sha ni byin ai hpe, time lam langai mi galaw tawn da, jahku de seng ai. Anhte gaw jahku numshe kaw na yu wa amyu ni re ai i, jun jahku 2011, jahku re ai ndai mung, Chang Yi ngu ai langai mi machyi hkam na anhte amyu sha ni, dai ni majan tsin yam hkum hkra gaw mungkan gaw Kachin hpe chye mat wa, UN rap daw du hkra, Kachin a lam hpe masha dat nna bawng ban ra mat wa, mi Kachin ngu hpe kadai n chye ai. Ya teng ngai Singkapu dawng Doctor Kum Ja tsun dan ai i, Kachin a lam hpe ndai Singkapu a kalang jahpawng wa galaw sai da, kani galaw amyu ni re ai rawt malan, laknak lang amyu ni re ai ngu ram wa tsun ai masha kaba ni nga wa sai da, anhte hpe mungkan daram sha chye. Rai timung, dai ni ndai majan byin mat wa machyi hkam ai marang e, dai ni anhte Kachin amyu sha ni hpe mungkan matu mat sai. January 19, 9 langai, Kawng Hka kaw Sharma Yan machyi hkrum ai. Sharma Yan machyi hkrum ai hte anhte yawng yawn ai. Dai ni anhte amyu sha ni hpe roi sai re ngu nna, kaidawng kaida kaw na, ma kaw na gaw hkrap myi pwi hte re ai byin hkrum hkra, anhte yawng machyi hkrum sai ngu tsun ai. Rai timung, dai byin mat wa ai hte, mungkan kaw na hpa baw tsun ai re i nga yang, Two volunteer teacher nga i, KBC kaw na dap ai, hpaji hpe ap nawng na matu, asuya pyi hpaji jawng n lu hpaw ya, Sharma n lu dat ya gaw, ndai Kachin amyu sha ni gaw hpaji hpe tsawra nna jawng wa hpaw ya ai, Sharma dat ya, ndai Kachin ni gaw hpaji hpe tsawra amyu re nga na mungkan e dan dawng mat ai. Dai ni hpaji hpe tsawra amyu hpe gaw, masha kaja, n kaja jahpan gaw n bang mat sai ra. Tamada tingzing ba li kaw du ahkying ten hta chyawm, Kachin ni ga panya madat taw pyaw ya su ya hkyet de nga i. Rai timung, sara kaba Doctor U La Hen Seng gaw 1997 ja Jubilee gaw ndai chyum mungga ap ya let, dai ni kaw na Kachin amyu sha ni hpe hpaji n chye ai amyu, laika n lu ai amyu, n mai tsun sai, ngu na shi tsun tawn da ai. Rai timung, media ni a man mungkan rap taw na gaw, အို သမ္မတကြီး ဒီမိုကရေစီပြောင်းလဲမှုကအများကြီးရောက်တယ်။ ဒါပေမဲ့ ကချင်တွေနဲ့ဖြစ်တဲ့ခုစစ်ကခုထိရေရာမပြီးသေးဘူး။ ငါအစာရဲ့ ကချင်တွေကပညာမတတ်တော့ပြောရဆိုရခက်တယ်ငါရဲ့။ Dai ni ndai ga ni mahkra hpe shagawm kau ya sai, ndai Sharma Yan machyi hkam nna, dai ni hpaji hpe tsawra amyu ni anhte tai wa lu sai. Maga mi maga de November 19, Hpyen Du jawng gaw Sat Pa Ka Pa, de a masum ya da KBC ramma dap ni wa kawa ni rai ai hpa. Anhte rau sha democracy နိုင်ငံတော်အတွက် Hkang, Rakhine, Palawng, Sam, Gorkha, yawng lawm ai, တပ်ပေါင်းစု bu lawng dingdan ngu dai wa sha nga. Dai wa anhte wa kawa ni ramma dap. Dai gaw anhte mungga ni wa tsun ai. စစ်မှန်သော Federal Democracy နိုင်ငံတော်အတွက် ကျွန်တော်တို့တိုင်းရင်းသားတွေ လက်တွဲပြီးကြိုးစားရမှာ။ Anhte a hpung hkat ai, ta shakra mai, anhte n-gun jaw hkat ai. Wa mat wa masum ya re dai gaw bawm dum ga. Anhte kajawng mat wa, myit pwi hte kajawng mat na, hpa anhte amyu sha ni Karai Kasang e nang ra gaw, Karai Kasang hpe ga san san mat wa. Rai timung, Karai Kasang gaw anhte ning re ai machyi hkrum ai gaw, BBC shiga dap kaw nna, KIA gaw Hpyen Du jawng hte, Hpyen Du jang gaw Sat Pa Ka Pa, mungkan gaw Hpyen Du jawng nga ai, ngu lam hpe bai mau mat ai. Ka Kachin ni hpe သောင်းကျန်းသူ စစ်ကြေး gaw, ရထားဗုံးပေါက်ကွဲ ရထား တရားဖြတ် daram sha chye tawn da wa, Hpyen Du jawng gaw hpa baw ni sharin ai, hkyu law hkyu lam ni yu ai, aga ga shaga ni yu ai, ဘာသာကြီးလေးရပ် sharin ai, shat sha ai zun hkyin de sha, mungkan mau mat wa. Hpyen Du jawng lu ai hte hpyen dap lu ai amyu re Kachin ni gaw nga ai. Ndai masha marai 23 machyi hkam a marang e, dai ni anhte Wunpawng amyu sha ni hpyen dap hte Hpyen Du jawng lu ai amyu hpe mungkan chye mat wa. Dai majaw ndai lam ni hpe yu shaloi gaw, machyi hkam ai kaw na dai ni lawt wa lu ai, shalawt hkrum ai ngu lam hpe anhte mu lu ai. Luka laika daw kaba 10 daw ji 25 na 27 kaw yu le, kaja Samari a lam re ai. Ndai kaw yu shaloi gaw, ra nga ni hpe jaw ya ai wa, shalawt ai wa, ndai lam kaw mu lu i. Ya, ndai Chyum laika gaw Jerihko hkrun lam i, Jerihko de sa wa hkrun lam gaw mabyin lahkawng ngai lu mu hti la. Hpa baw re i nga, langai mi gaw Zaki a lam re i, Luka laika ndai 10:25 na 37 gaw ni. Wa, ndai gaw Jerihko a lam gaw, ndai kaja Samari a lam re. Damya hkrum ai, nambat langai shawng nnan lai wa gaw hkinjawng ni re ai. Hkinjawng ngu dai aten a tara hpe chye ni re ai da. N hkru n kaja lam ni hpe gara hku na kaja hkra, n hkru n kaja galaw ni hpe tara chye yang, tara hpe chye ni re ai. Rai timung, ndai tsin-yam hkrum hkra masha hpe ndai tara chye ni koi mat wa, ngai hpa baw hpe shingran mu i nga gaw, jan mai hpyen yen dabang kaw na, salang, ya ngai lap sat, brang shawng a lam hpe dum ai. Anhte san da bya, tengman ai tara hpe n dawdan ya majaw, tara rung ni hpe sa, tara rung ni tengman ai lam hpe shingdu tawn gaw. Dai ni ndai mabyin de maren sha rai, dai ni anhte hpung hpawng gaw mu. Li, hkinjawng wa tara chye wa re, rai timung yen kau tawn da, nambat lahkawng, Lewi ni re, Karai Kasang a amu gun ai re, Karai Kasang a lam grau chye ni re, ning rai nni nkri hkrum ai matsan chyinghkrang ni hpe lakawn ra ai, woi, mahkra shanhte chye ai, rai timung, yen kau tawn da ai, hpang jahtum ai ndai Samari masha she shalawt nna hkye shalawt ai lam hpe galaw ai. Dai ni anhte hpung hpawng kaw mung, Karai Kasang a masha tai ai ngu gaw, nang grai chye mat wa, tara lam hpe grai chye mat wa ni sha, dai ni tengman ai lam hpe dawdan na, dai sha n re ai. Tengman ai lam hpe koi mat wa, tara duji ni grai nga. Anhte ramma, KBC ramma ni sanction galaw tawn da tara duji ni grai nga ai chye na wa. Tengman ai lam hpe shingdu tawn ai, chyum mungga gaw yawng tsun na chye nga, Yesu hka shadawn jaw n ta? Nang hpa ma n chye, hpa ma n galaw timung, kaning re ai tara upade ja gumhpraw lu timung, kaji htum ai ni ra nga gaw, nang shalawt ai wa tai ai, kaja ai Samari, ndai byin hkrum hkra i, machyi hkrum ai hpe shalawt ai lam re ai, maga mi maga de gaw, dai ni, majan tsin-yam hkrum ai gaw, anhte grai tsin-yam hkrum sani, majan hpe myit mya hkyit galaw dat yu shaloi, ndai maga de gaw, hpyen yen tsin-yam ni hkrum hkra. Rai timung, ndai maga de yu dat shaloi, Karai Kasang hta anhte kamsham ai myit grau jat wa. Sara Lap Myen tsun ai, shi nawku jawng kaw, myit hpye paw, chyinghka hte wa adum nna, hpung masha ni, Karai Kasang hpe sinda adup nna, kyu hpyi ni, hpung masha ni, AG galoi tai mat wa hku nga na i? Karai Kasang hpe kamsham ai lam grau jat wa. Kachin ngu na kahkyin hkungdin wa mi gaw, Lisu, Rawang, Nachik, Zaiwa, Tawng Wa nga na, tinang hkrai tinang htung hkring hpung hpaw na nga kaw na, ndai majan tsin-yam a majaw, anhte Kachin ngu gaw kahkyin, 101 ngu gaw kahkyin hkungdin lu wa ai. Ningbaw ningla ni pru wa, majan hta ningbaw ningla ni pru wa ai, myu mare hta ningbaw ningla ni pru wa, ndai lam ni rai i? Anhte a hpyen madung kadai re ngu hpe dum hkrang wa. Maga mi maga de masha hpyen sha n re, kani nanghpam hpyen hpe mung dum hkrang wa, pat jasan galaw ra ngu ni dum wa ai, ngut nna, madu myit jasat, ownership, dai ni Karai Kasang jaw Wunpawng mungdan gaw anhte madu re, Kachin ni madu re, anhte lamu ga anhte madu re, mi gaw gala ni kaw na she, Mawa ni she, Myen ni she, anhte ga gaw ja sha taw kaw na, anhte madu re ngu hpe dum wa. Majan hpe mi mya hkying galaw dat ai shaloi, nkau mi gaw majan gasat ai n kaja nga tsun taw nga. Sara kaba Ja Bun tsun yang, majan n gasat yang, anhte amyu sha ni htum na grai loi sai nga tsun ai i? Sara Hkang Da Tu Lum gaw, gasat ga le, sum u ga le, mungkan hta tengman ai majan hta gasat ai Kachin ni rai nga ma ai, ngu na, labau pa mi ka da yang rai sai le, nga i, tengman ai majan hpe gasat ai. Dai majaw ni majan hpe hkrit ai amyu gaw anhte n lawm ai, ngu lam hpe mu lu. Majan gasat ai shaloi she ndai maga de anhte hkam la lu ai lam ni gaw, plus, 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 grai law mat wa ai, ngu lam hpe mu lu ai. Jahtum hku na gaw lawt lu na matu, anhte gum yup ra ai, lawt na matu gum yup ra. Ndai gaw Luka laika daw kaba 19, 1 kaw na 8 gaw, ndai Zaki a lam re ai. Zaki anhte chye kang hta sha wa re ai. Gara rai na shi mabyin langai hta, shi kang hta sha nga hkying aten hta, dingla langai mi, dai shi lai sa hku na lai na ngu hpe, gumhpraw n lu ai, ndai sha gaw shalai ya rit ngu hpe, tara jeyang ai kaw na, masha ni mahkra gaw nang gaw masha kaw na amyat tam ai jeyang ai wa re, nang gaw n hkru jawm tsun ai aten hta, shi lu su ai, rai timung, myit hta n pyaw mat wa. Ja gumhpraw lu ai, arawng sadang lu ai, rai timung, myit masin hta wa lawt ai lam hpe n lu mat wa, myit pyaw lam hpe n lu mat wa ai, i shi. Dai shaloi masha ni hta gaw nga, Yesu sa wa na re. Yesu gaw masha hpe shalawt ai wa re, hkye la wa re, hkye la madu re nga hpe, Dai ni ngai ndai n law ai kaw na daw kaba ningla matu, ndai wa ngai hpe lu shalawt na kun, ngu na, Yesu hpe hkrum yu nna, shi lapung hpun ntsa kaw lung taw nga ai. Yesu lai wa shaloi, Zake hpe tsun ai, Zake, yu wa rit, nga i. Ndai gaw, dai ni anhte sharin la ma ai gaw, Zake gaw kadun ai wa re, nyem ai wa re, dai majaw gaw shi gaw masha law law a hpe mu lu na matu, lapung hpun ntsa de lung ai, nga na Chyum laika gaw tsun da ni? Maga mi hpe yu shaloi, Yesu hte shi a tsap ai lebe wa tsaw taw nga. Yesu shi hte ndai hkum ai shaga, rai timung, Yesu tsun ai, yu wa rit, Zake yu wa rit. Dai gaw Zake yu wa, yu wa na Zake hte rau hkawm na shi nta wa, ga shaning jaw ai. Nye a sutgan daw mi hpe matsan yen ni hpe jaw ai. Lama na ai masha langai ngai kaw nna, n hkru n kaja hku maw la rai yang, htam mali bai wa nga ai. Roma tara hta gaw htam masum wa ra nga tsun ai. Rai timung, htam mali wa nga, Yesu hpe ga sadi jaw ai. Shi a myit masin mung lawt, lawt lu mat wa nga, Yesu hte hkrum ai shaloi shi hkam sha mat wa ai. Dai majaw, shi mung, Yesu Hkristu mung Zake hpe na a makam masham e majaw, na nta masha ni mahkra hkye hkrang la hkrum sai, nga na tsun ai. Dai ni anhte Zake zawn hpun ntsa kaw lung nga ai. Maga mi hpun ntsa de lung nga ngu lam hta gaw, anhte kadun na n re i? Maga mi nta gaw myit tsaw myit htap ai ngu ai hpun ntsa kaw lung nga ai. Sut arawng sadang, arawng aya lu ai ngu ai hpun ntsa kaw tsap taw nga ai. Tinang a nga shara dum nta, tinang a shingkang shingwang tsaw ai ngu ai ntsa kaw lung taw nga ai. Dai ni gaw, dai tsaw ai kaw nga ting, na a hkam hkra na a myit masin gaw, n hpring tsup hkraw, lawt nna simsa mat wa ngu n lu ai. Dai majaw Yesu gaw yu wa rit, Yesu hte rau hkawm ga. Dai majaw dai ni anhte lawt wa lu na matu gaw, tsaw ai kaw na yu wa ra ai. Anhte mung Zake hte maren lapung hpun ntsa kaw nga taw kaw na, Yesu gaw shi hte rau hkawm na matu yu wa rit ngu shaga taw ai. Ndai lam hpe mu lu ai. Yesu gaw npu kaw rau sha hkawm na matu shaga, ndai lam dai ni anhte sharin la ma ai lam re ai, ngu na mu lu ai ni. Ang dai ni anhte amyu langai mi mungdan lu na hte seng nna, dai ni nanhte maigan de du nga ai nu wa ni hpe n-gun gang mayu ai. Dai ni anhte buga de nga ni mung, anhte kaw nga ahkying hte sha gaw shakut nga ga ai. Maga mi maga de n hpring tsup ai. Ngai tsang shi awng ai dan dan laika buk hkawng hti, langai mi gaw Exodus nga re, langai mi gaw, ndai ahkying i tamai achyin nga Stephen Hawking na i, laika re, Stephen Hawking na gaw zat ka yu ting n chye na. Rai timung, Exodus hpe gaw, dai shaloi kaw na, dai ni anhte amyu sha ni byin ai kaw na, hkawn mat wa ai. Israela amyu masha ni, နိုင်ငံတစ်ခု မွေးဖွားခြင်း nga rai nga, The Hush nga laika buk langai gaw နိုင်ငံတစ်ခု ပျက်သုဉ်းခြင်း nga, dai laika buk lahkawng hpe lu hti shaloi, dai ni anhte mabyin de bung taw nga, Israela amyu masha ni mungkan chyam hkra hkawm mat wa kaw na, mungdan jaw na nga, Karai Kasang a ga sade mungdan gaw ra, tinang a mungdan mu de yawng bai wa, bai wa na mungdan wa gaw de la hpe mu lu ai. Ang gaw dai ni anhte a true self ngu ai, ndai gaw grai manu dan wa ai, mungkan hta. Nang kadai re i, na a jet kadai re ngu, ndai gaw grai manu dan wa ai. Mawshe mung ndai hpe gaw shi hpang jahtum hkawn mat wa ai. Hpa majaw, Egutu hkawhkam wa gaw, shi a kaja ai, shi kadai re ngu hpe dum mat wa shani, hkawhkam hkying hte arawng aya mahkra hpe tawn kau da na shi amyu ni gaw wa mat wa ai. Ndai re, dai ni na mungkan chyawm gaw hybrid galaw nga i, kayau gaw, amyu langai mung, ya anhte America de Kachin American nga i, tsun nga ma ai. Singapore gaw jaw Kachin, Kachin shing rai, Singaporean, Singaporean nga ma i, America de jaw Kachin American nga na, masha hpe hybrid galaw kau na nga ma ai, arawng la ni mung nga ma ai. Rai timung, dai ni anhte mare buga de nga majaw gaw, dai ni Karai Kasang i hpang jahtum Mawshe hpe nang kadai re ngu de bai wa shangun ai. Ndai lam hpe n-gun la shangun mayu ai. Dai ni, ya, ndai hybrid na gaw, မည်မျှခြင်း htu yu shaloi, no identity re ai nga i. Shi gaw nam na hpa nga, ya hte ngai htaw lu u ga de, Awng Padang mare kaw du ai hkying ten hta, ndai namsi ni tsap tawn da i, lidui hte ndai panti hte hpa ndai tsap tawn da namsi grai nga taw nga ai. Rai timung, shanhte tsun ai, nnan daw gaw, Greek fruit si, original hpun kaw si kadai n sha ya ai na, dai tsap tawn da namsi she gat lawk hkum shang ai, tsawm yang she, ndai hpe masha yawng sha, rai timung, mungkan gaw ajet ngu de hpe du wa yu shaloi, mi na matut tawn da lam ni gaw manu hkrat mat na, mi kadai e mung n kaw ai original hpun kaw noi ai hpe, dai de hpan shachyut sha mat wa. Ya sara Gam Htun anhte gaw wa wa re, original hpalang sha la, namsi ni wa sha la re, Ngai shara gam zun hpe yu na bai pawk mat wa. Original ngu de bai du mat wa hka. Ya ndai majaw dai ni anhte hpe Kachin ngu hpan tawn da re ai, i, Chyum Sang. Nang kadai re, nang na identity hpe better life ngu de, gaw da, nang tam hkawm mu da. Rai timung, nang kadai re ngu gaw she bai wa mu ai da. Ngai shadu ai shara gam htum gaw mu mat san sai, better life hpe i. Dai majaw anhte gaw hkring hkring wa na, hkap hku hkan, hkrun lam pyaw, dai nam law nam lap, nam si nam saw sha i, jap htu sha rai na, better life gaw tinang a Karai Kasang hpan tawn da gaw she wa nga ai. Dai majaw dai ni anhte ndai bai wa ga, nang kadai re ai ngu de bai wa, dai ni anhte amyu sha ni, tsinyam hkrum hkra nga gaw, shalawt ai magam bungli gaw nang ra nga ai, i, shalawt ai ni, shalawt ai wa tai ga, dai ni nanhte nni nkri hkrum hkra nga mu, anhte amyu sha ni re ai, i, maga mi maga de, dai ni nanhte nang kaw nga, taw timung na htinggu wa na makau grup yin, ndai kaw mung nni nkri hkrum hkra nga ni nga ai, i, mungdan a matu mung ra ai, amyu a matu mung ra ai, masha tinang hkum a matu mung ra ai. Dai ni amyu n ahkyak ai nga, nawku hpung n ahkyak ai nga, hkaw sara ni mung gaw nga ma ai. Rai timung, dai ni anhte chyawm gaw, Karai Kasang gaw amyu langai mi hku hpan tawn da ai, masha langai hku mung anhte Karai Kasang sharawng awng hku na asak hkrung hkawm sha majaw, amyu hku nna mung tsap wa ra ai. Hkristan ni a lawt lu lam gaw tsawra myit hte hpang ai re ai. Tengman ai aga hpe tsun ai re ai. Lit la let Karai Kasang a hpan da lam hpe, dai ni dinghta mungkan hta hpring sup hkra galaw lam re ai. Yawng hpe Karai Kasang shaman ya u ga.